Nyob zoo na, hmo no peb peb leeg mus cuab nas, ib tug thaij thiab peb peb leeg mus cuab nas na, cwj tsuag nram teb na. Nej npaj seb soj qab mas seb zoo li cas. Mus tau. Mas peb tau cuab nas peb pum lub zes cia no, zes cia los zes neeg os. Lub no zes cia los zes neeg. Xyov zes cia zes neeg nyob kis tau seb dab tsi pib hauv na. Tsuas peb mus tau ntawm no na, ntawm no peb no tsis thaud, tsis thaud li. Lam ua xwb no seb nyob kis puas npawb ib na. Tab tom ib tug hauv no. Peb tus no yog zoov, tus no yog zoov, qhov tus kuaj kuaj yog hlau. Tab tom ua ib tug no. Mus no pem os. Peb tus puag pem ub tuaj, tus puag pem no tuaj, tuaj deb tshaj plaws. Peb tuaj ntawm cov pob kws no, mus no pem roob na, peb yuav ncig no rov qab, ncig no pem no, peb ncig toj kawg kiag li. Kho. Lawm hais kawg. Tus no tseem peb tus yawg hlob ntag. Peb ntawm no caum nws ko taw xwb ntag. Peb mus cuab tsuag los yog mus cuab nas los? Ho, tsis nas os. Ho, nyob kis tus muaj, muaj, nyob kis txhaj neb tuaj. Na cuab hlub kawg txog ntoo hluv tas na. Pem peb mas cuab hlub tsis hlub li lauj, nrog mej cuab puas hlub li os Hmoob. Pem sawv daws cuab hlub kawg tas. Peb tab tom mus cuab tsuag los yog mus cuab nas los. Peb cuab nas thiab xob. Tsuag no pob kws tag, tsuag tsis tau li, tsis cuab tsoog li os. Yog kawg tiag. Tsaus fab kawg li kom tab sis mas kub kawg li hab na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no kuv los thaij ntsis xov xwm rau saib na. Nim no yog ua ib lub uas qhuav tuaj loj tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj teb rov qab yav Kum teb. Ua lub tuaj ub no lub loj tshaj plaws. Mus saib tau lub tom no na. Lub tom no.